Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых, эфирын иворъёс. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Россилэн премьер-министреныз Дмитрий Медведевен ортчытэм видеоконференцие пыриськиз. Кенешонын улосъёсын выль школаос пуктон сярысь вераськон мынӥз. Тодады вайытом, Россия кивалтэт школаосын выль дышетскон интыос кылдытонъя 2015-тӥ, 2025-тӥ аръёслы чаклам пуктэтэз юнматӥз. Соя Россиысь ваньмаз школаос пумен одӥг сменаен дышетонэ выжыны кулэ. Удмуртиын 131 школаосын дышетон кык сменаен радъяське. Отын 25 сюрс пиналъёс тодон-валан басьто. Программа быдэсъяськем улсын Ижкарын, Глазовын, Воткинскын, Алнаш, Сьӧлта, Кез, Дэри, Вавож но Эгра ёросъёсын выль школаос пуктыны, вужъёссэ тупатъяны-выльдыны чакламын. Ваньзэ вылзэ 60 пала учреждениос. Кайта, элькунамы проектно-сметной документация но дасямын но, софинансирование улсын чаклам коньдон висъяськыны кулэ. Адямиослы улон интызэс умоятыны юрттон амалъёс но соослэн быдэсъяськемзы сярысь вераськизы Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз. Кызьы пусйизы депутатъёс, элькун кивалтэтлэн та ласянь пуктэтэзлэн куд-ог ёзэтъёсыз туннэ умой ужало, но кӧняез ке воксё уг быдэсъясько. Умой ласянь пусйыны луэ егит семьяослы, Быдӟым Атыкай оже пыриськемъёслы, чернобылецъёслы улон инты басьтыны юрттэт сётонэз. Со дыре ик секыт югдур кылдэмын мурт нылпиосты будэтӥсь трос нылпиё семьяослы коньдон висъянэн. Шуг-секытъёс вань гурт удысын но. Татын ужасьёслэн улон интызэс умоятыны сюрслэсь ятыр куриськонъёссы пусъемын. Уж али сямен ик мынӥз ке, черод вить арлы кыстӥськоз. Нош со дыр ӵоже выльёсыз кулэяськисьёс кылдозы. Соин ик гуртоослы улон интылы уногес уксё висъяны куро. Малпаськомы ватсаны асьме региональный бюджетысь финансированиез, вот, вуоно арлы 10 миллионлы, учконо ке проект бюджета 16-тӥ арлы, кыкетӥ чтение луиз ке Госсоветын, вот соку ми сыӵе предложениен потомы. И малпаськом федеральный бюджетысь, ну, ватсэт луоз шуыса. Кайта, Удмуртиын ӧжытгес сюресъёс лэсьтэмын-выльдэмын луозы. Элькун бюджетысь миллиард манетлэсь ятыр коньдон висъяны кулэ луоз Кам шур вамен выж лэсьтонэз йылпумъянлы. Соин валче сюресъёсты тупатъян ужлы ӧжытгес коньдон кылёз. Со сярысь ивортӥз транспортъя но сюрес возёсъя министрлэн воштӥсез Юлия Башкова. Кам шур вамен выжез сӥё-дано усьтыны чакламын вуоно арын 20-тӥ куарусёнэ. Нокыӵе ӝеганъёс луыны кулэ ӧвӧл. Выж вылтӥ ортчем понна дун паромлы дунъёс быдӟа ик луозы, оскыто ӧнерчиос. Выжлэн огъя кузьдалаез 220 метр. Со лэсьтӥське кун но нимаз ужбергатон огазе кариськыса. 30 процентэз уксё тыриське бюджетысь, 70 процентсэ лэсьтӥськись организаци висъя. Вань ужъёслы 14 миллиард манет коньдон уже кутэмын луоз. Матысь арняосы тодмо луоз, кыӵе адӟон вите Ижкарысь йӧскалык лыдӟиськонниез. Вужзэ юртэз рос-прос тупатъялозы яке интыяз выльзэ пуктозы. Со сярысь ивортӥз элькунысь лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Тодады вайто, тылпу кысӥсьёслэн куремзыя, йӧскалык лыдӟиськонни ворсамын вал 2011-тӥ арын. Юртэз выльдон Пётр Чайковскийлэсь юбилейзэ пусйыны дасяськонъя ужан радлыке пыртэмын вал. Но тупатъян ужъёсты нуыны проект али но лэсьтымтэ на. Со понна элькун коньдэт 12,5 миллион манет висъяны кулэ. Со сяна, юрт пумысен пӧртэм мылкыдъёс вань. Одӥгъёсыз вужзэ сэрттыса выль юрт пуктыны дунтэмгес луоз шуо, мукетъёсыз тазэ ик рос-прос выльдыны ӵекто. Если кельтӥськом, законсервировать карон понна 5,5 миллион коньдон шедьтыны кулэ кайта арлы. А мукет здание ке луиз, фасадзэ чебер люкаськонэз, со колоннаосын сыӵе фасадзэ кельтыса, мукет здание сьӧраз ке пуктэмын луоз, соку мукет коньдон и мукет позиция луоз. Туннэ вот матысь арняос вискын, мон малпасько, сыӵе решение кутэмын луоз. Ижкарын тодмо конструкторлы Михаил Калашниковлы но СССР-лэн обороная азьвыл министрезлы, Совето Союзысь маршаллы Дмитрий Устиновлы памятникъёс усьтӥзы. Синпелетъёсты интыязы ялан ӝуась тыл доры, Вормонлы сӥзем сквере. Бюстъёсты сӥё-дано усьтон ужрад юри тупатэмын вал дано конструкторлэн Михаил Калашниковлэн вордскем нуналэзлы. Вормонлы сӥзем сквер одӥг нуналскын кык памятниклы узырмиз. Быдэс дуннелы тодмо адямиослэн бюстъёссы султӥзы. Памятникъёс 3 метрозь ӝуждалазыя. Бюстъёс бронзалэсь кисьтэмын, постаментэз горд гранитлэсь лэсьтэмын. Сӥё-дано ужрад кутскиз монумент азе сяська керттэт пононысен. Отчы пыриськизы элькун кивалтӥсьёс, Дмитрий Устиновлэн но Михаил Калашниковлэн чыжы-выжыоссы. Элькун тӧро синпелетъёсты пуктӥсьёслы тау кылъёс вераз но пусйиз: та кык адямиостэк Совето Союзлэсь но Россилэсь историзэс син азе пуктыны уг луы. Устинов маршаллэн тыршеменыз Удмуртиын кунэз утёнъя но мукет удысъёсъя трос предприятиос усьтэмын. Озьы ик Калашников конструктор но пыӵал тӥрлык поттонын ӵошатонтэм уж лэсьтӥз. Туннэ Москваын азьланьтӥськозы Удмурт Элькунлэн нуналъёсыз. Ужрадъёс кутскозы Михаил Калашниковлэн шай вылаз сяська тугоко понон бордысен. Собере делегация Москвалэн кивалтэтаз пӧртэм пумиськонъёсы, кенешонъёсы пыриськоз. Вераськонъёс инвестициос, трос квартираен коркаосты тупатъян, туризм но мукет удысъёс сярысь луозы. Нош ӵуказе Москвалэн Кардумаез но шаерысьтымы Кун Кенеш ужан кусыпъёссэс азинтон сярысь протокол гожтозы. Ӝытазе Христос Утисьлэн храмаз гала-концерт но Удмуртилэсь Москваын арзэ ворсан ужрад ортчоз. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв элькунысь кадръёсын ужанъя советлэсь кенешонзэ ортчытӥз. Ужрадэ пыриськизы Кун Кенешысь депутатъёс, мер палаталэн, озьы ик ректоръёслэн кенешсылэн, дышетонэз но наукаез азинтонъя мер кенешлэн ёзчиоссы. Кенешонын ӝутэм валтӥсез ужпум — Удмуртиын опорной шуиськись университет кылдытон. Мукет улосъёсын опорной шуиськись университет кылдытон уж мынэ ини. Таӵе ик ужпум сылэ Удмуртия азьын но. Ӧнерчиос верамъя, со пӧртэм тунсыко программаосты улонэ пыӵатыны юрттоз. Со сяна, федерал бюджетысь коньдон кыскыны луонлыкъёс усьтӥськозы. Кенешонын 20-тӥ шуркынмонозь вылӥ дышетонэз азинтонъя ужась группа кылдытыны вераськизы. Солэн ёзчиосыз 1-тӥ толсурозь элькунамы опорной шуиськись вылӥ дышетсконни кылдытонъя ӵектонъёс дасяны кулэ. Соос Элькун тӧро дорын эскеремын луозы. Арня ӵоже пуэд висёнъёс 8000-лэсь ятыр улосчиосмылы паласькизы. Черламъёс пӧлын 79 процентэз 14 аресозь пиналъёс. Завьял, Камбарка но Эгра ёросъёсын школа дорозь тодон-валан сётӥсь учреждениосын ньыль группа ворсамын вал. Та дырлы грипп шараямын ӧвӧл на. Паськытгес вӧлмемын аденовирус, риновирус но парагрипплэн вирусэз. Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэн ивортэмзыя, шаерамы грипплы пумит вакцинация йылпумъяське. Та дырлы отчы 395 сюрслэсь трос адямиос пыриськизы. Со элькунамы улӥсь калыклэн 26 процентэз. Удмуртия издательствоын нылпиослы выль шудонъёс потӥзы. Одӥгез 3–7 аресъем пиналъёслы чакламын, мукетыз бадӟымъёсызлыгес, 5–8 аресъемъёслы. Нырысетӥез шудон покчиосты буёлъёсын тодматэ, пӧртэм буёло коркаослы, сыӵе ик буёло улӥсьёссэ шедьтоно. «Ворпо домино» лыдӟиськыны быгатӥсь нылпиослы чакламын. Соин огдыре кӧня ке пинал шудыны быгатоз. Тани нырысетӥез домино. Со борды ватсано сыӵе слог, азьланяз мед пӧрмоз кыл. Шуом, кен-ӟа-ли. Ли борды выльысь ватсано кыӵе ке но слог, озьы пӧрме сыӵе аспӧртэмлыко жильы кылъёслэсь но буёлъёслэсь. Ну, буёлъёс со капчиятон вылысь гинэ малпамын. Выль нунал ваёз выль иворъёс. Ӵукна понна ваньмыз. Ӟеч луэ.